Mayap a gatpanapun pu. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Montri and Mario Marquez, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless, and Chris Apimuar, Richard, Paulo, Ray, Ricardo Giao, Yoli Tayag, Dionisio Cuenco, Teresita, Renato, and Rodrigo Cuenco, Wendy Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Eleonora, and Liza David, Felicia Tubia, Oscar Bustamante, Ernesto and Irene Mendoza, Mendoza Cortez family, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Eric Dush, Santiago Nereo, Joe Tantenco, Santiago Pangan and Paharin family, Marilu and Rex Resplendor, Marsing and Noli Lagman, Dungo and Gonzalez family, Sikat Almario family, Aurora Domingo, Francisco Jr., Christina Migo, Kenneth, Mia, Lay, Jose Ocampo, Rosel, Roland, Eric, Ivy, Matt, Gabby, Sydney, Cassie, Freddy, Calvin, Frances, Jeremy, Froilan, JM, Jane, Daisy, Yuan, Kate, Zach, Al, Fritz Ross, Tina Ona, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Cheryl Regala, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana and Anika Kayanan, John Romel, April, Ramil, Lian, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Ralph and Hazel Manlutak, Rodel and Carlota Manlutak, Sel Goshoco, Edgar Gatus, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Zapanta, Irene Kiambao, Renny Babauta, Marietta Mendoza, Fedelito and Fatima Judith Ruezo, Victor and Susana David, Rudy and Sylvia David, Iggy, Ives, Yesha, Lucas, Christian, Jerry Evangelista, Jenna Dimaun, Ray and Jessica Evangelista, Carmina and Jensen David, Crystal Micaela, Jenica Minea, Clark Jacob David, Emelita and Carmelino, Manila family, Ronil, Sheena, Randy, Lay, Emilu, Edison, Edlane, Elisha May, Jomar, Ann, Santos, De Los Santos, Teresa, Noemi, Sherwin and Ralph De Los Santos, Maria Rowena Rose Manlutak, Angie Mateo, Fatima, Ashton and Rosalinda Manaloto, Rica and Ronel Tenco, John, Micah, and Tristan Tengco. Para king makapasubaling kayadwanan da ri Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shothless, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, Ofelia Mendoza, Edmond Elizer, Erickson Ramos, Fatima Judith Ruezo, Mercy and Lito David, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Ruth Ann and Leo Chris Sicharing, Rain Jasper, Minerva Concepcion, Charmaine, Cariza Marie, Rolly and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Betty Ong, Christian and Jenaline Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Jeffrey and Mercy Rabadon, Bong and Jasmine Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francis and Gerard Lasco, Frances Joy Ocampo, Maria Aurora Yuzon, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Boyet, Rexen and Roderick David, Jason and JR Chua, Mark Henner and Cherry May Faharit, Michelle Faharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin Kayanan, Mark Leo Gatus, Eliza Rose Kayanan, Maria Crisalin Gatus, Edwin and Maricar Aguilar, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boss Joe Mendoza, Jeff and Roxanne Ginto, Rainiel and Marie David, Christina, Karen and Ramon Justin Baste, Mary Ann Castro, Carlos Ocampo, Teresita Dungca, Jofi and Maya Gueco, Adela Cochon, Abner Eugene Gosum, Pilar Ocampo, Maxen David, Adelma Evangelista, Andrew Maninang, Roel Diwa, Jeff and Cecil Pineda, Marichel Cruz, Charlotte Yuzon, Angelo Castro, Carlos Rivera. Para king malagwang kapaldanan da ri Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Esrelita Soriano, Orit Ofstin, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Keith Villa, Jobert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Belen Mendoza, Richard and Gilbert Cuenco, Kelsey Mirabel Bautista, Ruben Punsalan Jr., Epifania Liangco, Melchor and Reynaldo David, Joe Tantenco, Marsing Lagman, Jane Caburata, Melvin Lagman and family, Renz Erlan Martin, Bless and Mary Heather Hinco, Rafael David, Luz Viminda Basco, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Jamie Sapalicio, Miko Sicharing, Leonardo Desetti, Baby San Antonio, Alma Vitog, Lani De Jesus, Anthony Gosum, Teresita Regala, Jeffrey Reyes, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Gabriel Ragones, Eda Belletti, Rita Chonco, Victor Manabat, Maria Teresa Pakatkatin, Randy, Maria Aurora and Belia Yuzon, Jenny Santos, Anthony Camacho, Florencia Reyes, Lynette Takashi, Jameson Gosum, Cherilyn Losorio, Raul Lenny Gosum and family, Paulo Kenneth Naluz, Covey Justin and Calvin Vitug, Alfie Maniala, Karina Cubacub, Juliet Yuzon, Maria Luisa Guanlao, Lucia Siron Infante, Edgardo Mendiola, Venus Cruz, Rogie Coronel, Remio Gosum Sr., Josephine Reyes. Para king kapayapan ding kaladua di Melania, Daniel, Edwin, Antonio, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angelica Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Sr. and Jr., Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Aurelia, Marisol, Ernesto, Alfonso, Ricardo, Feliciano, Edwin, Calma, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Jonathan, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Adolfo, Magtoto, Normita, Reggie, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Catalina, Zoilo, Gregorio, Maylin, Magdalena, Berta, Marivic, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Miguel, Maria, Juliana, Claudia, Mariano, Escolastica, Among Damaso, Jesus, Emerenciana, Jerry, Raymundo, Maxima, Francisco Sr., Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Francisco Sr., Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Fernando, Randy, Rafi, Charlie, Carlo, Raquel, Conrado, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Jomer, Ignacio, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Sr., Charmaine, Elena, Reynaldo, Teresita, Alfredo Sr., Efleda, Paulina, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Flora, Norma, Antonio, Maria, Christopher Brol, Rosita, Cesar, Pasencia, Renato, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Caleb Lorenzo, Jel, Arlon, Delfin, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Melchor, Nenita, Caroline, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Abel Sr. and Jr., Rosita, Nathaniel, Pascual, Catalina, Ricardo, Job, Joan, Julieta, Cornelio, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Josephine Dare, Apung Doming, Apung Puleng, Apu Ami, Leonor, Teresita, Julieta, Gloria, Alfredo, Victor, Lading, Carling, Renato Angeles, Juan, Dominga, Tarciso, Rita, Manuel, Reynaldo, David, Joel, Lodi, Angel, Jose, Feliciano, Siki, Vino, Teria, Mateo, Maria, Isidro, Segunda, Pablo, Francisco, Nicasio, Alfredo, Barbara, Nicolas, Gerardo, Lydia, Lourdes, Nicolas, Ricky, Aldrin, Boy, Esteria, Angel, Meren, Ilong, Endong, Luming, Vinyang, Siling, Agustin, Tolentino, Criselda, Esteban, Abelardo, Agustin, Amalia, Martin, Leonora, Rodolfo, Rafael, Jose, Jigs, Andrea, Santiago, Alejandro, Emedina, Ella Nicole, Fausto, Maria, Santos, Seferina, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, king mitmung ganaka, malugud ta saguling pasalamat king Dios, king katapatan na kekatamu, king alang anggang lugud na para kekatamu ngan, at king pamantabe na kekatamu, at karing kekatamung familia. Tahimik ta pu saguling pasalamat king Dios, king katapatan na kekatamu ngan. Ginung Jesus, megi kang kalulu para kekami ngan, ba ming aranasan ing dakal mung grasya, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, migkasakit ka para kekami, ba ming kamtan ing kekang pakalulu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, megi kang ordinaryung taung kalupa mi, ba ming aranasan ing kadiosan mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Ligaya king Dios. Ligaya king Dios, ligaya king Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ing malugud nang tangka ning kekang kabiasnan, mikatawan yang tau kang Jesucristo, at binayu na ing kasalesayan ning ketawan, kapamilatan na ning kautusan king ganap a lugud. Yaninag na sana ing kekang kabiasnan ning pamanupad mi king kekang kautusan at karing kekang amanu. Iti aduan mi king lagyu na ring Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Nganang sasabi ning Ginu, Isumpa ke ing ninumang taung manalig king kalupa nang tau, king sikanan nang kalupa nang tau. Mengari ya king mababang tanaman king disyertu, a tutubu king malanging kaparangan. King gabun a malat, a alang bitasang tutubung tanaman. Alang bitasang kayapan a mapalyari keya. Dapot panuanan ke ing taung manalig king Ginu. Mengari ya king dutung a tutubu lele na ning batis, at miraras la king danum ding wakat na. E ya tatakut potang ing kaleldo daratang, uling manatili yang sagiwa ring bulung na. E ya maliligalig neng e mumuran, manatili ya pa muring mamunga. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la, mapalad la ding manenaya king Ginu. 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 Mapalad ya ing taung makiramdam king yuyusuk da ring marawak a daraptan, at e makikiyabe king dapat da ring makasalanan, ni makiluklukan man karetang alang Dios a katawan. Maburi na lang pibule-bulayan ding kautusan na ning Ginu, at keyang iyagkas aldo o bengi man. Mapalad la, mapalad la ding manenaya king Ginu. Mapalad la, mapalad la ding manenaya king Ginu. Mengayari ya king dutung a tutubu lele ning danuman, at mamunga king keyang kapanaunan. Sagiwa lang parati ring keyang bulung, magtagumpe sabla nang daraptan. Mapalad la, mapalad la ding manenaya king Ginu. Mapalad la, mapalad la ding manenaya king Ginu. Dapot ding marawak e la makanyan, sepu la waring pipaid-paid na ning angin. Potang datang ing pamanukum, ding mangarawak a tau mitalakad ali la, ni retang makasalanan, king katipunan da ring makatuliran. Mapalad la, mapalad la ding manenaya king Ginu. Mapalad la, mapalad la ding manenaya king Ginu. Mapalad la, mapalad la Manenaya king Ginu, mapalad la, mapalad la, ding manenaya king Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, anti na ning ing kekaming panaral ya ing Kristo a sinubling mebie, makananu ra ngan asabi ring mapilan kekayu king ding mete e la subling mie? Uling nung ding mete e la subling mie, i Kristo man e ya sinubling mebie. At nung i Kristo e ya sinubling mebie, ing kekayung kasalpantayanan alang kabaldugan, at atyu ko pa king pamikasala. Mangabaldugan mu naman king ding meniwala kang Kristo at mengamate na, e la miligtas. Nung ing kekatamung kapanayan kang Kristo para mu king bie iti, itamu ring taung dapat kalunusan dili keti king yatu. Dapot ing katutuan, sinubli yang mebie i Kristo, at ya ing katunayan king ding mete, subli la namang mie. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Tumula kayu at magsaya, maragul ing ablas a makapanaya kekayu karin banua. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panahun a ita, kinuldas ya i Jesus king talimunduk, kayabe ra ding kayang apostol. Miras ya king kapatagan at disnan na la karin ding dakal karing alagad na. Atilu naman karin ding dakal a taung menibatan king mabilug a Judea at Jerusalem, at menibatan karin Tiro at Sidon, ding aduang siudad king bebe ning dayat malat. Linawe na lang Jesus ding kayang alagad at nganang tinuru karela, Mapalad kayu, ikayung pakakalulu, uling kekayu ya ing kayarian na ning Dios. Mapalad kayu, ikayung danupan ngeni, uling mipakabsian kayu. Mapalad kayu, ikayung tatangis ngeni, uling mipamatulan kayu. Mapalad kayu neng pikakasaman da kayu sasakwil at pamakarinayan at panyabianan marok king uli na ning Anak ning Tau. Tumula kayu potang mapalyari na ita at magsaya kayu, uling maragul ing ablas makapanaya kekayu karin banua. Makanyan kabud ing depatan da ring pipumpunan da karing propeta. Dapot kalulu na kayu, ikayung mabandi ngeni, tikman yu na ing kanawan. Kalulu na kayu, ikayung ating labis-labis a pagkabie, uling dumanup kayu. Kalulu na kayu, ikayung sagasagakgak king tula, uling tumangis kayu. Kalulu na kayu, ikayung pupurian da ring tau, uling makanyan mu naman ing pamipuring depat da ring pipumpunan da karing e tutung propeta. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? At mayap a gatpanapun mu naman karing tutuki pa kekatamu anggang ngeni king live streaming, ampo pu reng atyu kelual. At manalangin tamu pu na sana talagang mapupus na iting pandemya, ban kanita makapagbalik tang pasibayu at simba tamu ngan keti king pisamban. Ing ebanghelyu tamu pu ngening Domingo, ibat ya kang San Lucas, chapter 6, verses 7, verses 20 to 16. Iti pu tungkul ya karing ausan tamung Beatitudes, kanuanan, mapalad la, maswerti la, masaya kayu, neng danupan kayu, neng ala kong pera, neng magkasakit kayu, neng lilibakan da kayu. Maswelu kayu, mapalad kayu, ngana ning Ginu. Nanu? Maniwala ko kanita? E na galang balu ning Ginu ing sasabian na. Makananu tang maging mapalad potang mangaplas ka atyan, uling ala kang apangan? Makananu kang maging maswerti potang ala ka ni kusing keng bulsa at mangailangan lang pera ring familia mu? Makananu kang maging mapalad neng mangapakya ka, paglibakan da ka ngan, panyiran da ka ring aliwang tau? Atin ku pung akasabing kakaluguran minsan ngana kanaku, "Amo," ngana, "aranasan ku na pu nung makananung maging kalulu, at aranasan ku na pu nung makananung maging makwalta." At sabian ku keka, mas buri ku ing magi kung makwalta. Ita ngan pu, ita ing buri tamu, mikwalta tamu, minawa tamu, miswerti tamu. So, nanung sasabian na ning Ginung maswerti la ring danupan, maswerti la ring kalulu, mapalad la ring magkasakit king bera? Bali pu, e pwedeng magkamali ing Ginu. So, maniwala ku pu, atin yang aliwang amanuan, atin yang mas malalam a intindian, malalam a kabaldugan, karening kanuanan o Beatitudes na ausan tamu. Nanu pu ini? Adua mu pung bage. Mumuna ini. Maniwala ku ing amanuan na ning Ginu, ali itang pipate na la ring makwalta ampong kalulu. Ali itang mapalad la ring kalulu, e la maswerti ring mabandi, ali pu, ali pu. Ing amanuan na ning Ginu makanini. Pwedeng maging mapalad ampong maswerti anggang kalulu ka or maski na makwalta ka. Ita pu ing mayap a balita ning Ginu. Pwede kayung maging maswerti at masaya, anggyamang kalulu ing kabilian, or anggamang makwalta ka ing bili mu. Pwede pu. Atin tamung kakilalang kalulu, pero payapa la, masaya la, maganaka la king bie ra. Dakal tamu naman kakilalang mangakwalta, ing sira ing bie da, mikakawani la, mamag-suicide la ring anak da, uling makwalta la. So, ala king kakaluluan or pibandian. Ing kayi pu atyu mu keng paglalawe tamu, agad tang isipan, makwalta la, masweldu la, ali pu, ali pu. Atyu keng pamaglalawe tamu. Nung lon ya ing sinabi na ning Ginu, mapalad kayu, ikayung pakakalulu. Ing kayi ing intention tamu pu, ing interest tamu ketang mapalad keng kalulu, ali, ali, ali. Ing puntu na ning Ginu, ikayu, mapalad kayu. Buri nang sabian, atyu kekatamu. Nung ituring taya ing sarili tamung mapalad o maswerte, atyu keng panlalawe tamu, atyu keng decision tamu, atyu keng pipilinan tamu, nung maging tang mapalad o maswerte. Atin mu naman kalulung buisit ampong maimut, at atin naman makwaltang maganaka at mapanyaup. Atyu mu king pamanlalawe, atyu mu king ugali. Sasabian na ning Ginu, atyu kekatamu ing desisyun nung ituring taya ing sarili tamung mapalad o kalulu. Kaya pu, atin pung mangumpisal minsan kanaku, ngana kanaku, "Amo," ngana, "kasaman ke ing tau ngeni. E ke buring akakit. Mibubua ku, mimumua ku. Matsura epektu kanaku istung akakit ke." Aku kaya, o nang aku, nang agawa ta, e mu ne man kontrol ing tau ngeni. E mu ne man apilit nanung gawa na. E mu naman asabi kayang tuknang ne king bulan, ban kanita e me akakit, uling siping membale. Ali. E ka dapat payapektu ing ugali na keka ing tau ngeni. O nung mang bastus ya, dapat ka naman maging bastus kaya, ali. So, nung akit me, isya mu ing lawe mu, nung e mu agawa ita, nung akit me, bendisyunan me, ampon pangadi me, saka ka sumulung king bie mu. Atyu keka nung miapektuan ka o ali ing tau ngeni. Anya ing mayap nang balita ning Ginu kekatamu, mapalad kayu, atyu kekatamu nung ituring taya ing sarili tamung mapalad at maswerte. Amen? Amen. Kadua pung puntu. Ausan da ko pansin ketang mumunang pamamasa. Ibat ya pu keng propeta Jeremias. Ngana ning propeta, ninu ing mapalad dili? Aliwa ring makwalta o kalulu. Ali, ninu ing mapalad dili? Retang alang aliwang panaligan nune mu ing Dios. Itamung mapalad dili. Itamung maniwala king Ginu. Itamung magtiwala king Ginu. Itamung manaya king Ginu. Itamung manalangin king Ginu. At ninu reta? Reng pakakalulu halus. Uling ing makwalta, dakal ya ayaus. Ayaus ne ing driver na, ayaus ne ing maid na. Dakal ya connection, dakal ya pwedeng ausan lagyu ing makwalta. Pero ing kalulu, ala yang alang pwedeng ausan. Potang magkasakit ya, metung ya ausan, Dios ko, Ginu ko, saupan mu ku. At ita ing mapalad dili, ana ning propeta Jeremias. Itang taung alang aliwang panaligan nune mu ing Dios. Itang taung maniwala king Dios. Itang taung manaya king Apung Ginu. At dakal tamu pu kilalang makanini, dakal ta kilalang pakakalulu, halus milalabas la king aldo-aldo, pero masaya la at payapa la, uling maniwala la king Dios. At uli na ning tiwala da king Dios, neng kai e da balu, makananu lang milalabas king aldo-aldo. Amen? Amen. E ku pu balu makananu ita, pero pag-aralan ye pu. Makananung ibibili ing sarili tamu, mitmung tiwala king Apung Ginu, manaya king grasya na ning Dios. Amen? Amen. Tauli pung punto. Bukas pu, nanu ya bukas? Valentine's Day. E ku balu nung usu ya pa ing Valentine's ngening pandemya. Ay, aku pu, 40 years ku neng e se-celebrate ing Valentine's. Uling member kung SGV, Samahan Galit sa Valentine's. Uling ala kung ka-Valentine. Anyway. Metung ya mu pu puntu ing Valentine's. Ing tune taung maswerte, wa pin itang taung panwala na keng sarili na, atin maski metung mung taung malugud kaya, at iya, atin yang taung kaluguran. Ita ing talagang importante king bie. Ali nung makwalta ka o kalulu ka, ay milabas tamu, sabian ku kekayu. Pero ing tune kabaldugan na ning bie, potang balu mu, atin maski metung mung taung malugud na malugud keka, malyaring ima mu, o ring kapatad mu, malyaring matalik mung kakaluguran, o nu alang malugud keka, ing Dios ang malugud keka. At maniwala kang ika, atin ka mu naman taung kaluguran. Deta ring taung tune masuelu at maswerte agpang king Dios. Tayo po. Okay. Tauli pung kwento. Nandin pung alas 10, ala sana mimimuare ning amanuan ku. Atin pung pepa-bless, anak. Bayu yang bait, ay anak a babai. Atin neng itsura at ne pu kalagu. Makanyan ya dagul. Kabait na, mete ya. So, rening pengari, ing familia da rening pengari, dela de pu bayu misa alas 9, pepabindisyun de kanaku. Kabang bibindisyunan ke pu, e ko aitsuran, e ko abakas ing lungkut, matinding lungkut ding pengari da. E la man makatalakad diretsu, e da balu makananu deng talnan, makananu deng kaluan ining anak da. Mangaga la pu, mangalgal la, kikiak para kening anak da. At ita pung oras a ita aisip ku, ala nang kalulu kesa karing pengari na ing anak a reni. Na mangulila ketang anak da. Kaybat ke pung binindisyun, mekisabi ing tatang, "Amo," ngana, "pwede mi ya pung ibuklat ing kabawang ban kanita abindisyunan ye pu ing katawan na ning anak?" "Pwede," ngaku, "at ali, pwede. Sige, buklat ye," ngaku. So, biklat de pu ing kabawang. At ila ngan mifafamilya, telan de ing anak da. Kabang bibindisyunan keng holy water. At itang oras a ita aisip ku pu, ala nang pekamakwaltang dili keng familyang ita, na mikakalugud, araranasan da ing lugud, ketang oras ning kasakitan da. E gana-ganang familia pepakit lugud ketang anak. At itang oras a ita, sabian ku pu kekayu, nandin ke mu aintindian, amanuanan ning Ginu. Mapalad kayu neng kikiak kayu, mapalad kayu ikayung pakakalulu. Kaluguran da ko ngan pu, Happy Valentine's pu kekayu ngan. Sasalpantaya ku yang tutu, dinalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Maus ta keni king Dios, nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Itangan pu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Manalangin tamu para kareng anggang kalulu, kareng alang kualta, ding alang kapanintunan, ding mipagkaitan king karelang kalayan, aduan ta king lipunan, ing tanggapan na la, antimo nung makananu lang matulang matanggap king kayarian, inya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Manalangin tamu para kareng anggang daranup, danupan king pamangan, kareng kakaluguran, king katuliran, king kapayapan, mawad ta para karelang lugar, king dulang da ring tau, antimo nung makananu yang lukluk king dulang ning Ginu, inya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Manalangin tamu para kareng tatangis, ding digpan ning sakit, kelean palad ning pamanalipus da. Aduan tamu, ing ding kapara rang tau, dinan nong sangkan tumula, anti ing pengaku nang Jesus karela, inya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios, tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ri, iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad ku. Ala. Manalangin tamu para kareng anggang pikakasaman, ding taung mababa antas king pamibie-bie, ding ating kapansanan, ding taung alang alaga, aduan tamu ing tanggapan no ning balang metung, antimo nung makananu nong gelangan Kristo, inya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ganakan tala pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Ralph ampo i Hazel Manlutak, John Romel at April Manlutak. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Rain Jasper Bisda, Carmina Serrano, Leanne Manlutak, Net Parico Carlos, Favorito Castro, JC Castro, Santo de los Santos, Jances Guanlao, at para pu karing intensyon nang Joseph Hinco, Mark Manlutak, Francis Musni, para pu karing kapatad tamung masakit, Alberto Roque, Kumiko Sigua, Ernesto Go, Adelaida Sibal, at para king kaladua nang Rudolph Pineda. Para kekatamu ngan pu, para karing intensyon tamu, para karing familia tamu, para karing kaluguran tamu. Tahimik tala ngening idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, ibuklat mu ke isipan at ibuklat mu ke pusu, ban kanita akit mi makananu karagul ing suwerti mi, uli nang liguran mu kami, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, gagampanan mi ya iting pamagdaun bilang kapamintuan king kekang amanu. Linisan na ke sana at ibayu deting kekaming ain, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya at luguran ning Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Atyu keka ing kekaming pangimut at pangatau, king pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi ya keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano, nukarin la pa man, at ding mabilug a tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit mi ing gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipasaul king tuksu, e mu ke ipasaul king tuksu, nune ikabus king marok, king marok, atyu Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, mumunan dili, pasalamat tamu pu karing Ladies of Charities, ampo karing EMDC, lalung-lalu na kang Brother Nelson ampo i Brother Fred, na sinaup pu para king matagumpe at masaya nang pamiraus ning kekatamung aldo da ring masakit anyang February 11. So, dakal a dakal pu salamat karing LOC, ampo karing EMDC. Magatlu na ku pung banua keti king parokya tamu, keti Betis. At sana pu payagan yu kung mamiling bayung pasibayung Pastoral Council, karapatan ke pu ita, yaku namu pung mamili para karing bayung manungkulan para kekatamu ngening tutuking atlung banua. So, pati pu karing aliwang organisasyun, kailangan la naman pung dinan bayung opisyalis, at aku na rin pung mamili kareta. Okay? So, pasalamat tamu pu karing dating miyembru na ning konsehu, karing saup da king parokya tamu ining milabasan a atlung banua. Atin la pung meeting deng cemetery board or ding columbary board keng daratang a Sabadu, February 26, alas 3 ning gatpanapun. Masaya ku pung babalita kekayu, atin tanang kumpil kareng anggang Sabadu na ning Marsu ampong mumunang Sabadu ning Abril, balang alas 8 ning abak. So, kailangan yu pung pa-register deng anak yung e pa mekumpil ining milabas a aduang banuang pandemya. Paki-register yu pu karing katekista, balang Sabadu, alas 9 anggang alas 11, alas 2 anggang alas 4 ning gatpanapun pu ing pamipalista karing anak na bisang makumpil. Kaybat bukas pu, February 14, balu ta ita, anggang Lunis pu, atin tamung misang alas 6 ning abak. So, pagmisa ko pu, renggang alang date, renggang sawi, renggang frustrated keng pag-ibig, renggang alang kaluguran at alang lulugud karela. Ita mu ngan pung sisinta at lulugud para kekatamu ya pu ing misa bukas, February 14, alas 6 ning abak. Kaybat pu deng EMDC, ausan ku la para king get together ampong pamanyilab abu keng daratang a Biyernes, January 18, kaybat na pu ning misang alas 5:30 ning gatpanapun. Ngen daratang a Biyernes ini. Kaybat pa-announce na pung kompitung deng anggang senior citizens, ausan da la para king presidential election, ngeni pung daratang a February 18, alas 8 ning abak, king San Juan Nepo Chapel ing karelang election. Deta mu pu at dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Panalangin ta la pu reng anggang malugud kekatamu at deng anggang kaluguran tamu. Para karela ngan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kekaming kamatayan. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tamung assignment bukas. E na usu ing chocolate ampong rosas, malareta. Sali yu na la mu pung anggang metung mung platitung pansit ding sablang kaluguran yu. Ring asawa yu ampong familia yu. Sali yu la anggang metung mung platitung pansit luglug. Pasalubung ye karela ngening Valentine's Day. Ita mu pu, salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Salamat pu king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Sige pu, palakpak kayu. Happy Valentine's pu kekayu ngan. Happy Valentine's.